Nous n'avons pas cette jalousie. Yo no digo que tú tengas celos. Je ne dis pas que toi tu sois Yo jaloux. he hablado del mundo. Moi, j'ai parlé du monde. David dice en su palabra, David, il va dans sa parole, en el Salmo 73, dans le psaume 73, verso 2, au verset 2, dice, en cuanto a mí, en tant qu'à moi, por un poquito más, avec un peu plus, mis pies mes pieds, salían fuera del camino del Señor, ils sortaient hors du chemin de Dieu, viendo la prosperidad de los impios. en voyant la prospérité des impies. Fijaros de qué manera se incendió el celo en su vida, Regardez de quelle façon la jalousie s'est allumée dans sa vie. que en el verso 13-14 Que dans le verset 13-14, dice, en vano he limpiado mis manos, en vain j'ai nettoyé mes mains, en vano he limpiado mi corazón. et en vain j'ai nettoyé mon Fijaros cœur. qué palabras salen de su boca. Tu sais quelle parole sort de sa bouche. Y después, cuando tuvo un rato David pensando, Et pendant que David réfléchissait, no David David, pas David moi, David de la Bible, un rato pensando, dice, Pendant el temps qu'il pensait, cuando yo no cambio el capítulo, que estamos aún en el 73, on est toujours dans le verset chapitre Cuando 73. digo los versos, que estamos aún en el Mais 73. je parle du verset, on est toujours dans le Sin chapitre embargo, 73. cuando vemos en el capítulo, en el verso Et 16 dans le verset 16 hasta el 17, jusqu'au 17, David te refleja, David reflète. dice, yo no entendí. Il dit, je n'ai pas compris. Y para mí Et pour moi, era un trabajo muy fuerte entender. c'était un travail très difficile à Hasta comprendre. que no entré, Jusqu'à que je ne suis pas rentré ¿dónde? là, Hasta que no entré jusqu'à que je ne suis pas rentré en el santuario. dans le sanctuaire. No entendí Je n'ai pas compris hasta que no entré jusqu'à que je ne suis pas rentré en el santuario dans le sanctuaire para entender las cosas de Dios, afin de pouvoir comprendre les para choses de Dieu, comprender el plan de pour Dios. comprendre le plan. Hay que entrar en el Il faut santuario. rentrer dans le Y sanctuaire. una vez cuando estás en el Et santuario, lorsque tu es dans le... tú tendrás visiones, Tu auras la vision. tú tendrás ideas espirituales, Tu auras des idées tú spirituelles. tendrás prosperidad Alors espiritual. tu auras une Pero si tú no prospérité. entras en el Mais santuario, si tu ne rentres tú pas, no puedes prosperar tu ne peux pas espiritualmente. prospérer Y spirituellement. lo que en el plan de Dios cuenta Ce que dans le plan de Dieu es compte, que haya prosperidad espiritual en la qu'il y ait la iglesia. prospérité dans l'église. Por eso está la iglesia en la C'est tierra, pour ça que l'église est dans la para formar hombres, forme des hommes. hombres decididos, Des hommes décidés. hombres que tengan palabra de Des Dios sont des para paroles la de Dieu iglesia. pour l'église. Porque la iglesia Parce que la iglesia se está debilitando, elle s'affaiblit. porque no hay mucho oído en la iglesia. Alléluia. Bendito Dios. Por eso dice la palabra de Dios, el que tenga oído, Dieu dira ainsi. el que tenga oído, Et celui qui a des ouïes, porque el que tenga oído oye, celui qui a des ouïes entend. y el que no tiene oído no oye. Celui qui n'a pas d'ouïe n'entend Por pas. eso dice, el que tenga Et oído, celui-là qui dira, celui que oiga qui l'entende. lo que el Espíritu C'est que l'esprit dice a la iglesia. dit à l'église. Y tenemos necesidad de iglesias Nous disponibles avons la nécessité d'une église que disponible. tengan oído. Afin qu'il y ait des ouïes. Cuando el Espíritu Santo habla a la Lorsque iglesia, l'esprit de Dieu va es parler, muy importante. c'est très important. Estamos en una atmósfera, Nous sommes dans une atmosphère, en un tiempo muy crítico, dans un temps très critique, donde el enemigo lorsque l'ennemi, está intentando por todos los il medios. va essayer par tous les moyens. Y créanmelo, Et crois-moi, cuando él golpea, lorsque lui frappe, no golpea en un chalet pequeño. il ne frappe pas une petite maison en bois. No, él está tocando Lui, il est en train de toucher en un piso alto, dans un immeuble très haut. porque cuando cae el piso Parce que lorsque cet immeuble va tomber, hace mucho ruido. il va faire beaucoup de bruit. Está tocando los Il ministerios touche les ministères para sacarles pour sortir del plan de Dios. du plan. Por eso dice David, Pour ça que David en dira, cuanto a mí, en tant qu'à por moi, un poquito, pour un peu, están a punto de salir fuera de los planes de Dios. être à point de sortir des Y plans ese de es Dieu. el propósito del enemigo, Et ça, c'est le propos de l'ennemi. desviar la doctrina Défier la doctrine. para que la iglesia Afin que no l'Église se alimenta de la verdadera doctrina de ne Dios s'alimente pas de la véritable y vive Il vit en la enseñanza par les enseignants. de los ¿cómo se dice espera en español la palabra? Que yo no tengo muchas palabras españolas tampoco. Filosofía. De la philosophie. Hay mucha gente que trae filosofía a la Il y a iglesia, beaucoup de gens qui amènent de la philosophie dans l'église. desviándoles de la verdadera Il doctrina. les défie de la vérité.
Bendito sea el Señor. Amén. Pero nuestro fundamento Mais nos fondements, está en la buena doctrina. Amén. ¿Sabéis por qué? Porque Cristo mora en nosotros. parce que Christ est en nous. Y donde está Cristo, Et là où il y a Christ, enseñando hay doctrina. il y a la doctrine. Donde no hay Cristo no hay Et doctrina. là, l'esclave de la Christ, il n'y a pas Porque de Él doctrine. es la doctrina. Parce que lui, il est la Aleluya. doctrine. Jesús mismo es la doctrina. Jésus lui-même Porque est la toda la doctrine. enseñanza Parce que toute de los l'enseignance apóstoles des apôtres, es la enseñanza bíblica, enseñanza bíblica. es la palabra de c'est la Jesucristo. parole de Jésus. No, hermano, no. Non. No es así. Pues mira, te va a decir en el Je vais Antiguo dire ici, Testamento, dans l'Ancien Testament, cuando la palabra de Dios venía, lorsque la parole de Dieu decían venait, los profetas, les prophètes vino a disaient, mí palabra de Jehová, la parole de Dieu est venue à moi. Amén. vino a mí palabra de La Jehová. parole de l'Éternel est Y venue à muchos moi. decían, así habla Jehová. Pero cuando se presenta Cristo, Et lorsque Jésus va se ya cambia toda la situación. toute la situation va Dice, changer. desierto os digo. En vérité, je ¿Por vous dis. qué? Ahí dice, vino palabra y así habla Jehová. Il dira, est venue la parole ainsi par l'Éternel. Y aquí Cristo cambia y dice, desierto os digo. Jésus dira, en Ya vérité, no es la palabra. Ya no es la palabra. C'est plus la parole. Sí, es la misma palabra, pero aquí es la palabra hecho carne. C'est la parole faite chair. Y en el principio era el verbo y el verbo era con Dios. Au commencement était le Verbe, et le Y Verbe el était verbo Dieu. era Dios. Et le Verbe était Dieu. Es Jesús. C'est Jésus. La palabra es Jesús. Alléluia. Pero para que Él sea la palabra, Mais pour que lui se fasse la parole, había que pasar por algo muy grave. il fallait passer par quelque chose de très grave, Algo muy doloroso. quelque chose de très douloureux, Algo que una persona humana no puede hacerlo. quelque chose qu'un humain ne peut pas faire. Solo Cristo Seul Christ ha podido vencer. a pu vaincre. Para que tú tengas victoria Que tu aies la victoire, y que seas salvo en el nombre et de que tu sois Jesús. sauvé au nom de Alléluia. Jésus. Para eso, Pour ça, para que la palabra se haga carne, pour que la parole se fasse chair, tenía que haber un cumplimiento. il devait avoir un accomplissement. En el capítulo 3, Génesis 15, tenía que haber un Dans le cumplimiento. chapitre 13 et 15, il doit y avoir un accomplissement. La profecía que Dios soltó La prophétie que Dieu va donner para Satanás. pour Satan. ¿Sabéis una cosa? Vous savez quelque chose? ¿Cómo le llaman a Satanás? Comment on appelle Satan? ¿Cómo le llamamos? ¿Sabéis cómo le llamamos? Comment on l'appelle? El padre. Le père ¿De cómo? du mensonge. ¿Sabéis que Satanás dijo una verdad? Vous savez que Satan un jour va dire une vérité? A Jesús. Es fuerte, ¿no? C'est fort. Padre de la mentira, que diga la verdad. Le père du mensonge qui dise la vérité. ¿Sabéis cuándo? Vous savez quand Dijo la verdad. il va dire la vérité? Cuando vino delante de Jehová, cuando intentó a Job. Quand il est venu devant l'Éternel, quand il va tenter Job. Es normal que te adore tanto. Il est normal qu'il t'adore Si tus autant. manos están sobre él. Si ta main est sur Dijo la lui. verdad. Il a dit la La mano vérité. de Dios estaban sobre él. La main de Sobre Job. l'Éternel était sur Job. Pues así estarán contigo la mano de Dios y tú. Ainsi sera avec moi la main de Dieu. Si toi tu observes la parole de Dieu. Porque el que no observa la palabra, Parce que celui qui n'observe pas la parole, Amén. Dios no vive ahí. Muy bien. Dieu ne vit pas là-bas. Es que hay personas que aún no conocen a Dios. Yo no estoy hablando de las personas que no conocen a Dios. Je Yo ne estoy dis pas les gens hablando qui ne por connaissent pas Dieu, los cristianos. mais pour les chrétiens. Porque los que no conocen, Parce que vienen ceux a qui ne Cristo, connaissent pas, sus pecados les son alors perdonados. y Jésus son vient et santos. ses péchés sont sauvés. Pero tú que conoces la verdad. Mais toi qui connais la vérité, Bueno, vamos al asunto, ¿verdad? on va rentrer dans Yo le voy a thème. intentar On va intenter en un cuarto de hora poder revelar algo. en 15 minutes de pouvoir révéler quelque chose de la A parole, ver si podemos tocar algunos temas. à voir si on peut toucher quelques thèmes De ver cómo la palabra se hizo carne. et voir comment la parole s'est faite chair. Es muy importante. C'est important. Dice que Y el dirá- pecado vino por la desobediencia. Il est venu par la désobéissance, le Y péché. por cuanto hubo desobediencia, Et parce qu'il y a eu la désobéissance, entró el pecado alors le péché est rentré por una persona par une personne. y se contaminó el mundo Et le entero. monde va se contaminer. Yo creo que lo dice en Romanos. Je crois qu'il le dit à l'Église de Romains. Cuantos todos pecaron están destruidos de la gloria Parce de que Dios. tous, ils ont péché, ils sont privés de la gloire de Dieu. Destruidos de la presencia de Dios, ¿qué quiere decir? Privés de la présence de Dieu, que veut dire? O sea, no tener ningún contacto, Cela veut dire avoir aucun contact, no tener ningún diálogo aucun dialogue con Dios. avec Dieu. ¿Por qué? Pourquoi? Porque por el medio estaba el pecado. Parce qu'au milieu, il y avait le péché. Eso era en el principio, Ça, c'était au commencement. entró el pecado y la Lorsque humanidad. le péché va rentrer. De tal forma entró el pecado en la humanidad que se contaminó todo. De telle façon, le péché est rentré, que tout a été Fijaros contaminé. bien la palabra de Dios. Regardez la parole de Dieu. En Génesis Dans Genèse 6, 6,
11. 11. Dice así que la tierra, Dios habla, ¿no ve? Dice que la tierra se corrompió, ¿no es así? Là que la terre s'est corrompue. Amen. Se corrompió y ¿sabéis qué más? Se llenó Elle s'est remplie ¿de qué? de quoi? De violencia. De violence. O sea, que había corrupción Il y avait de la y corruption por encima violencia. et O sea, par-dessus de la violence. que se mataban, Ils se tuent entre eux. violencia, La se violence. odiaban uno a otro, Ils ne s'aimaient pas les uns aux no había autres. paz, Il n'y había avait pas la odio, paix, il y avait no había contacto. il n'y avait pas ce contact. Yo hablaba con una persona pero con una cara mala, Il parlait des gens avec no une mauvaise podía, figure. no podía tener amor porque el pecado On ne peut pas moraba avoir en cet mí. amour. El pecado es odiar a los demás. Le péché, c'est pas aimer les El autres. pecado es saber hacer el bien y no lo haces es pecado. Savoir faire du bien et ne pas le faire, c'est un El péché. pecado es manquer el but. Amen. ¿Me entendéis? Amén. Nosotros estábamos desviados de la verdad. Nous étions Estábamos en el déviés de la pecado. vérité. On était dans le péché. Estábamos en la desobediencia. Parce qu'on était dans la Teníamos la désobéissance. maldición de Dios sobre nosotros. Nous avons la Estábamos malédiction de Dieu. malditos. On était maudits. Estábamos On maldecidos était maudits de vivir separados de la presencia de Dios. de vivre séparés de la No présence había de Dieu. ningún diálogo con Il Dios. n'avait aucun ningún contact avec Dieu. El hombre estaba destinado para ir al infierno. L'homme No était destiné à podía aller el en enfer. hombre ser salvo L'homme ne peut pas être de sauvé. sus pecados. Era imposible. C'était No impossible. había nadie que Il n'y avait podía personne separarnos qui del pouvait nous pecado. séparer du Porque péché. estaba delante de nosotros Parce la que devant mancha nous, de nuestro Il y pecado. avait la tâche du péché. Permanecía delante Elle de résistait nosotros en nous. de tal forma De que telle la façon tierra se corrompió Que la terre était y corrompue. se llenó de Et violencia s'est remplie de y violence. el pecado subía hasta lo alto. Et le péché montait jusque dans les hauteurs. Dios vio y dijo, ¡stop! Et Dieu a dit stop. ¡Párase! Arrête-toi. ¡Hazte un arca! Fais-toi un arche. Sabéis la historia, Vous ¿verdad? connaissez l'histoire. Se hizo la arca, Il va faire l'arche. todos perecieron, nadie Tous lo ils ont hizo. péri. Por lo menos hay tantas personas en este mundo que nos dicen que estamos locos. Il y a tant de monde dans ce monde qui disent que nous sommes fous. Dios utiliza la locura de este mundo para engañar los sabios. Amen. Dieu utilise la folie de ce monde pour Para confondre engañar les los sages. sabios. Como en aquel tiempo, no Comme dans ce llueve, temps-là. no llueve. Il ne va pas pleuvoir. Como dicen hoy, es imposible, no viene Cristo, es C'est mentira. impossible, Jésus ne viendra pas. Sin embargo, nosotros esperamos la venida de Cristo. Amen. Alléluia. Como Noé anunció el diluvio. Comme Noé va annoncer le déluge. ¿Sabéis lo que pasó, Vous verdad? savez ce qui va se passer? Construyó el arca, Et l'arche va se construire. vino el diluvio, Le déluge est venu. perecieron todos, Ils ont tous péri. todo ser viviente, toda carne, Toute la chair. todo lo que respira Tout se ce qui acabó, respirait. se C'est acabó, terminé. se acabó, pero lo después Mais après, sigue la vida. la vie continue. Cuando el arca se para, Lorsque l'arche va se s'arrêter, abren las puertas. la porte va ¿Cómo s'ouvrir. es posible que todos se habían ido? Comment est-il possible que tout était Sin parti, embargo, el pecado aún sigue. mais le péché était toujours là? Aún estaba porque el pecado Parce que le péché estaba condenado dentro de la humanidad, dentro de la carne. dedans de l'humanité, dedans de la chair. Por lo tanto, el pecado estaba condenado dentro de la carne Le péché était condamné sur la y chair. el pecado produce la muerte dentro de la Et le carne. péché produit la mort dedans de la chair. Muerte física Une mort physique. y muerte espiritual. Une mort Que spirituelle. si fuese una muerte Si física, ce n'était une mort physique, no pasa nada, hermanos. il ne se passait rien. Me dais 5 minutos más, por favor. Amen. Un amén para Dios, venga. Un amén. Despertados, que ahora viene lo bueno. Escuchad bien, escuchad bien. Por lo tanto, la muerte estaba ahí. La mort était O là. sea, muerta física Une mort physique, es normal. c'était normal. Después que el pecado entró en la humanidad, Après que le péché soit se entré dans produjeron l'humanité, dos il muertes. y a eu une deuxième mort. Golpeó en la carne, Elle frappait la chair, muerte física mort physique, y muerte et espiritual. une mort spirituelle. Separados de Dios. Séparés de Dieu. Entonces, por lo visto, el hombre y la mujer tienen que L'homme morir. et la femme doivent mourir. Es lo lógico, C'est logique, es literal. c'est littéral. Tienen que morir. Ils doivent mourir. Pero es que después de la muerte Pero es que après hay la una mort, segunda Il y muerte. a une seconde mort. Como Jesús dice, de cierto os digo, Comme Jésus dira, en vérité, en el vérité, que je guarda vous dis, mi palabra celui qui garde ma no parole, verá muerte, Y no verá se la paz. quiere a la segunda muerte. Y no guarda la No es segunda la muerte. primera muerte No es la física, primera muerte. sino la muerte No espiritual. es la segunda Porque muerte. es la muerte espiritual parce la que que c'est la más mort duele. spirituelle. Porque ¿sabéis por qué? Vous savez pourquoi? Porque la muerte física, Parce que la mort si physique, no está lo espiritual, ce n'était pas es spirituel. una muerte eterna en el infierno. C'est une mort éternelle en enfer. ¿Me entendéis? Amen. ¿Habéis entendido o no? Aleluya. Lo repito. El que no entienda, que levante la mano y lo Celui qui repita. ne comprend pas, qui lève sa main et C'est- le répète. Aquí
Aquí morimos. Ici, nous mourons. Cerremos los ojos, vamos muertos. On ferme les yeux et nous mourons. Pero después, Mais après cela, como hay una vida eterna, comme il y a une vie también éternelle, hay una muerte eterna il y a aussi une mort en el éternelle. infierno. Dans l'enfer, Quieras o no quieras. que tu veuilles ou pas. Es así. C'est comme La ça. escapatoria L'échappatoire, es Jesús. c'est Jésus. Ahí estaría la escapatoria. ¿De acuerdo? Amén. Vamos para adelante. O sea, que entró en el pecado en la humanidad Le péché va rentrer dans y l'humanité no hay quien lo puede quitar. et personne ne peut la lever. Pero no había ningún remedio en el Antiguo Testamento. Il n'y avait aucun remède dans l'Ancien Testament. Decían que algunas veces Il disait quelquefois que el sacerdote que le sacrificateur, se presentaba delante de Dios il se présentait devant Dieu y quitaba el pecado de la humanidad. et il ôtait le péché de l'humanité. Bueno, también era una teoría. Il y avait aussi une théorie. También. Aussi, Bueno, se lo voy a explicar. ¿Queréis je vais vous saberlo? l'expliquer. Aleluya. A ver, cuando Moisés arrancó al pueblo de la esclavitud, Parce que Moïse va sortir le peuple de l'esclavage d'Égypte. ¿qué dijo Dios que sacrificara? Qu'est-ce qu'il va dire Dieu qui sacrifie? ¿Qué sacrificó Moisés? ¿Qué Qu'est-ce qu'il a sacó? sacrifié Moïse? La sangre, ¿de dónde la cogió? D'où il a pris le sang? A ver, decídmelo, el que lo sabe que me lo diga, que me ayude, porque yo no lo Dites-moi-le sé. si quelqu'un le sait. ¿Qué utilizó? Alléluia. ¿Lo sabéis? Un cordero, hombre. Amen, un agneau. Ay, chacho, ya sé que tenéis tanto. ¿Podéis decirlo? No hay problema, ¿eh? Un cordero. Un agneau, il va prendre. ¿Qué hizo? Et qu'est-ce qu'il va faire? Aleluya. Pintó Et il va peindre las columnas, si queréis, de las puertas. les linteaux des portes. Las pintó en sangre. Et il va les peindre avec du sang. Y cuando venía el espíritu de la Et muerte, lorsque l'esprit de la mort venait, no tenía más remedio il n'avait pas autre choix que frenar que freiner delante de aquella puerta devant cette porte. y como decimos nosotros, poner el trimitente. Et il mettait le clignotant. Et il tournait de l'autre côté. No podía entrar ahí. Il ne pouvait pas rentrer. Era propiedad privada. Parce que c'était une propriété privée. No podía entrar. Il ne pouvait pas rentrer. Se desviaba. Il se déviait. Pero sin embargo entraba en las otras puertas, Mais il rentrait dans les autres portes. donde no estaba pintada de sangre. Là où il n'y avait pas de sang. Y créanmelo, era un desastre. Et crois-moi, c'était un désastre. Algo terrible. Quelque chose de terrible. O sea, pero la sangre Le sang del cordero de l'agneau que han puesto en las paredes qui va mettre dans le mur, dans les linteaux, no les liberaba de ninguna muerte, il ne libérait pas d'aucune mort. porque después murieron. Parce qu'après, ils vont mourir. Tampoco les liberó del pecado. Il ne les a pas libérés ni du péché non plus. No, señores. Les liberó de la esclavitud. Il va les libérer de l'esclavage. Era el cordero pascual. C'était l'agneau pascal. Era la Pascua, el cordero de la Pascua. C'était l'agneau de la Pâque. No era el verdadero cordero. Ce n'était pas le véritable agneau. Pero Dios Mais Dieu, había previsto il avait prévu, con esas señales avec cette signe, y puso el nombre fiestas de la il a Pascua, mis la fête de la que Pâque, quieren decir que cela veut dire sombra ombre de lo que tiene que venir más de adelante. ce qui doit venir plus en avant. Dios Dieu amó tanto al pueblo a tant aimé le peuple, que hizo de todo para poder librarlo. il a tout fait pour le Pero libérer. el pueblo Mais le peuple siempre se desviaba de Dios. Il était toujours Y dévié. entonces Dios Alors Dieu, quiere hacer otro pacto con el alors on va pueblo faire un autre pacte avec le y peuple. está llamando a un hombre que se llama Jeremías Alors on appelle un homme qui s'appelle Jérémie. y dice, On Jeremías, dit à Jérémie, dile a mi pueblo Dile a mon que pueblo. yo voy a pactar con ellos. je vais faire un pacte avec Yo voy a eux. hacer un pacto con Je vais ellos. faire un pacte avec eux. Un pacto Un pacte de la de palabra la parole donde a nadie où personne puede hablarles de la ne palabra peut leur parler de la parole. porque habrá conocimiento de la Parce palabra qu'il y aura la connaissance sobre toda la tierra sur toute la y terre. ese será un pacto con Et ellos cela sera un y no van a pacte avec eux. perecer Et ils ne mourront pas. porque el primer pacto Parce que le premier pacte, lo rompieron. ils l'ont brisé, ils l'ont cassé. Dios se acerca al hombre Dieu s'approche de l'homme. por todos los remedios. Par tous les moyens. Dios quiere salvar al hombre, Dieu veut sauver pero sin l'homme. embargo el hombre no acepta Mais la l'homme salvación de Dios. Il n'accepte pas le salut de Y Dieu. Dios está pensando, Alors Dieu pense, Dios está hablando Dieu parle. y de una manera Et especial de manière spéciale, le suelta una palabra a il Moisés va donner une y parole à le Moïse. dice, Moisés, quiero que me hagas una congregación Je veux que tu me porque voy a hablar al pueblo. Je veux
parler au peuple. Y cuando Moisés congrega al pueblo, capítulo 28 de Génesis, verso 15. Dieu, Capítulo 28, verso 15 de Génesis. chapitre 28, Éxodo. Exode 28 d'Exode. 15. 15-28. 28, 15. 28-15. Junta al pueblo y dice, Alors il va réunir le peuple, il va habla dire, de su vida así. et il dira ainsi, Yo daré vestiduras especiales al sacerdote. je ferai des vêtements O esprits sea, pour que du le daré el sacrificateur. modelo, le daré el modelo. Je lui donnerai le modèle. Pero lo que a mí me choquea Mais ce qui à moi me choque, es que cuando le dice que se haga un pentoral, lorsqu'il va dire de se faire un pectoral, un pentoral es una chapa, un pectoral c'est más o comme menos como la palma de la mano, comme la main, que el sacerdote que le sacrificateur, tenía que ponérsela en el pecho il devait se la mettre à la con poitrine, unas cuerdas atadas aquí en la avec espalda des cordes ici y al attachées, cinturón, et à la y ceinture, tenía que entrar en el lugar que et il dice devait antes, rentrer dans l'endroit, en el lugar santísimo. très saint. Y ahora, ¿qué pasaría, hermano? Et qu'est-ce qui va se passer? Primeramente, dice la palabra Premièrement, la parole que dit Aarón que Aaron, tenía que coger dos corderos, il devait prendre 2 agneaux, un cordero, un agneau, poner las manos sobre él, mettre la main sur lui, que se lleve los pecados al ensuite desierto, qu'il s'apporte le péché au y désert, otro tenía que sacrificarlo para él mismo, et un autre le sacrifier pour lui. para entrar en el lugar santísimo. En fait, de rentrer dans l'endroit très saint, Tenía que el sacerdote sacrificar un cordero para sí il mismo. devait sacrifier un ¿Por pour lui. qué se sacrificaba un cordero por sí mismo? Pourquoi on devait sacrifier l'agneau pour Porque de lui? algún modo Parce que dans une no façon, estaba en acuerdo con Dios. il n'était pas en accord avec Dieu. Cometía faltas Il commettait des fautes. durante el año y el sacerdote le daba miedo Et le sacrificateur avait peur. entrar en el lugar santísimo porque el el sacerdote sabía Il savait que si entraba en el lugar santísimo rentrer dans l'endroit y très si no saint, está en regla, et s'il n'était pas tenía que en morir, il allait mourir. tenía que sacarle con una On cuerda devait le ressortir avec une porque corde. nadie no iba detrás de él para sacarlo, Rentrer le porque chercher. el que iba detrás de él moría también. Celui qui allait à lui mourir aussi. Y ahora tenía que sacrificar un cordero también perfecto. Alors on devait sacrifier un agneau Porque si parfait. el cordero no era perfecto Donc si l'agneau n'était pas y el parfait, sacerdote era el perfecto, et le sacrificateur était parfait, el sacrificio no era válido, le sacrifice n'était pas bon. era anulado. Il était annulé. Y si ponemos al revés, Et on se faisait si el ranger. sacerdote era por ejemplo malo Si le sacrificateur était y mauvais el cordero bueno, et l'agneau bon, también no se aceptaba. alors ce n'était pas non plus accepté. Tenían que ser los dos válidos. Les deux devaient être Tenía que valides. prepararse, Ils devaient se préparer meterse de un lado de se mettre dans un para endroit poder reconciliarse con pour Dios. pouvoir se réconcilier avec Y Dieu. de un modo así podía entrar en el lugar santísimo. Et de cette façon, ils pouvaient rentrer Con dans aquel l'endroit très saint. pectoral en el pecho, Parce que ce pectoral dans la se poitrine, presentaba delante de Dios. il se présentait devant Ahora Dieu. escuchar bien. Alors écoutez bien, Esto es precioso, ¿eh? ça c'est magnifique. Dice, cuando entraba Lorsqu'il rentrait con la sangre avec le sang del de cordero, l'agneau, por ejemplo, era una vía recta. c'était droit. Pero cuando llegaba donde estaba el velo, Mais lorsqu'il rentrait, lorsqu'il y avait la la voile, cortina, le rideau, así las gitanas entienden mejor, la comme ça les gens cortina vont comprendre mieux, bajaba hasta abajo. elle descendait jusqu'en bas. Y cuando el sacerdote llegaba a la Et cortina, lorsque le sacrificateur arrivait au rideau, vous savez ce qu'il va faire? con la sangre en la mano, ¿sabéis lo que hacía? Avec le sang de la main, vous savez ce qu'il va faire? Pasaba Et il arrosait. y salpicaba la sangre. Entonces, ¿qué he hecho? Alors, ¿Qué he hecho yo ahora? Qu'est-ce que j'ai fait là? ¿Lo hago otra vez? Je vais le refaire. El velo, Le voile, la sangre, le sang. ¿qué he hecho yo? Mirad lo que he hecho, ¿eh? Regardez qu'est-ce que je fais. Y decírmelo. Et dites-moi, A la vuelta. ¿Cómo? comment? ¿Cómo? Se activó. Y después, Et après? otra vez, y pasar Recto. pasar por detrás del Et après velo. passer par derrière le rideau. Porque no había nadie Parce qu'il n'y avait personne. Que pouvait passer. podía pasar que verdad. Il pouvait passer face le voile. No había nadie. Muy Il n'y avait bien. personne. La ira de Dios. La colère de Dieu, El decreto de Dios la está loi de ahí. Dieu, Nadie no puede pasar a través del velo. personne ne peut passer à De la travers ce misma voile. manera, cuando en Génesis De la même façon, dans Genèse, habían puesto la espada que daba ils avaient mis vueltas cette épée flamboyante para qui que tournait. nadie pudiera comer Afin que del árbol personne de la ne mangé ce vida. fruit de la vie. Daba Amén, vueltas. amén. Espada. Vuelta, vuelta, vuelta. El que pasaba Y se celui qui cortaría passait. en 40 cachos. Alors, il coupait en 40 morceaux. Muerte. No podía pasar, muerte, no podía pasar.
No había pecado que podía Il n'y traspasar avait pas el de velo. péché qui No había nadie que podía Personne traspasar. ne peut pénétrer. Pero el que pasaba por el otro lado Mais celui qui passait par l'autre côté, se presentaba con el pectoral, il se présentait avec le pectoral, presentaba las 12 piedras que estaban en el il pectoral, présentait les 12 pierres que qui sont- representaba las 12 tribus de Israel, qui Amen. représentaient les 12 los tribus 12 d'Israël, hijos de Jacob. les 12 Amen. enfants de Y Jacob. Dios miraba la placa Alors lorsque Dieu regardait la y plaque, Dios quitaba, no quitaba, sino cubría el alors pecado, Dieu couvrait le péché. lo que hacían durante el año. C'est ce qu'il faisait toute l'année. ¿Me entendéis? Vous me comprenez? Amen. Los 12 hijos, las 12 tribus de Israel. Les 12 enfants d'Israël. Nada más. Rien d'autre. Él presentaba Lui nada más représentait las 12 tribus de Israel. les 12 tribus d'Israël. En Perpiñán, Barcelona, Italia, América, Japón, perdidos. Perdus. Ils Solo perdus. Israel. Seulement Israël. Era Israel. Seulement c'était Los demás Israël. ninguno. Les autres étaient No perdus. había sitio. Il n'y avait pas de place. Habían 12 piedras Il y nada avait más. seulement que 12 12 pierres. tribus nada más. 12 Nada más. Rien d'autre plus. Y bueno, pues entraba Alors il rentrait, y pues cubría, tapaba el pecado. alors le péché était couvert. Y el sacerdote sabía. Et le sacrificateur Pero bueno, sortait. moriría. Alors s'il n'était pas bon, il mourait. Moriría. Quedaría muerto dentro en ese lugar. Alors il restait mort dedans. Y entonces, ¿qué pasa con nosotros? Alors qu'est-ce qui se passe avec nous? ¿Dónde buscamos el remedio? Où c'est que nous cherchons le moyen? No hay. Il n'y en a pas. Jeremías 2:22 dice que te laves con lejillas, con jabón, con lo que tú quieras, El pecado. con el producto más grande que tengas. Ni con lejía. Mariano, con lo que compras tú aquí en su periodo donde vayas, no, la mancha del pecado aún queda delante de Dios. Se podría quedar. Le Además, péché ne s'enlève pas. además, más fuerte. Et plus fort, Dios Dieu, dice la palabra, il dira la parole, literalmente. littéralement. Lo voy a decir en francés. Y se détourne de nous à cause de notre iniquité, notre péché. Dice que se da la vuelta de nosotros Alors il va se détourner de nous, il a dira. causa de nuestras iniquidades. À cause de notre iniquité, notre péché. No podía fijarse en nosotros. Il ne pouvait pas se regarder face à nous. No podíamos entrar On ne pouvait pas rentrer delante de la presencia de Dios. devant la présence de Dieu. Había tanta maldad, Il y avait tanta autant corrupción, de malédiction et corruption. que no podíamos venir delante de On ne Dios. pouvait pas venir devant Jésus. No se podía entrar On ne delante pouvait de la pas presencia entrer. de Dios. No podías tocar ni ese velo. Tu ne pouvais même pas toucher ce voile. El pecado era muy fuerte. Le péché était trop fort. Por eso Dios cerró C'est pour ça que Dieu, como la espada en el jardín. il a mis comme une épée dans le En jardin. Génesis, así en el templo, puso el velo para que nadie En fait, pueda el templo entrar hizo el voile. a través del velo. En fait, El que la sacerdote, personne rentre. una vez al año dando la vuelta. Et une fois le sacerdote, une fois dans l'année, le sacrificateur, il faisait le tour pour entrer. ¿Cómo hacemos? Comment nous sommes? Hasta Moisés nos pregunta, ¿cómo hacemos? Même Moïse nous demande comment nous sommes. Hasta Aarón nos pregunta, ¿cómo haremos? Même Aaron disait comment on ferait. Pero Dios Mais Dieu, siempre tiene un plan de reserva. Dieu a toujours un plan. Alléluia. Siempre tiene un trabajo especial. Es Il a toujours un plan spécial. Amen, amen. Dios. C'est Dieu. Jesús se presenta como la verdad. Jésus se présente comme El la vérité. Espíritu Santo, la guía de la verdad. Et le Saint-Esprit, la Y conduite de la Dios vérité. se presenta como un Dios extraño. Et Dieu se représente comme un Dieu étrange. Un Dios que hace operaciones extrañas. Sa création est étrange. Que el hombre no puede entenderlo. L'homme ne peut pas le comprendre. Dios es Dios. Dieu est Dieu. Y no hay por encima de él. Et il n'y a rien par-dessus lui. Él cubre todo. Lui, il couvre tout. Conocimiento. La connaissance. No hay quien pueda luchar con él. Il n'y a personne qui peut lutter No hay contre quien se lui. pueda enfrentar con él. Personne ne peut s'affronter. ¿Quién avec lui. somos nosotros Qui nous sommes, nous? de decir, De dire, ¿por qué no has hecho de mí una silla en vez de hacer de mí un vaso? pourquoi tu n'as pas fait de moi une chaise au lieu de me faire un verre? Torpe que eres torpe. Torpe, insensé. Eres torpe. Insensé que nous ¿No sommes. ves que eres una vasija en mis manos? Regarde que tu es un vase dans ma Como main. en las manos del alfarero. Dans les mains Alléluia. du potier. Es que no soy capaz de hacer yo de él lo que yo quiera. Je ne pense pas que je peux faire de O lui ce sea, que que je veux. Dios es Dios, hermano. Dios Amén. es Dios. Y no hay otra cosa. Et il n'y a pas d'autre chose. Dios siempre tiene una reserva para un plan especial y un trabajo Dieu a especial. toujours une réserve pour un Dios plan levanta spécial. un hombre. Dieu va lever un Un homme. hombre especial. Un homme Un spécial. hombre que no tiene miedo. Un homme qui n'a Un pas hombre peur. que se enfrenta delante Un del homme qui peligro. s'affronte Un devant le hombre danger. que reconoce Dios. Un hombre Y qui ese hombre reconoce se Dieu. llama Juan el Bautista. Ce homme s'appelle Jean le Baptiste. Y cuando Juan el Bautista empieza
comienza a bautizar en el Et desierto, lorsque Jean le Baptiste commence à baptiser dans le en désert, el río del Jordán, dans la rivière du cuando Jourdain, comienza a bautizar, lorsqu'il commence à baptiser, haciendo ahí, et il de baptisait, golpe levanta la mirada et d'un coup il va lever le regard, y un hombre revelado por el Espíritu de Dios, et un homme revêtu de l'Esprit de Dieu, al levantar los ojos, a lever les le yeux, vio il a vu, y cuando le vio le dijo, ¡he aquí! lorsqu'il va voir, il va le voir, il va dire, et ici, ¡He aquí! regardez ici, El Cordero de Dios. l'agneau de Dieu. No es el Cordero Pascual. Ce n'est pas l'agneau de la El Pâque, Cordero de Dios l'agneau de que Dieu quita el pecado de la qui humanidad. ôte le péché de l'humanité. No sé si habéis Je comprendido. ne sais pas si vous avez compris. No lo cubre, Il ne couvre pas, lo il quita. enlève. O sea, por eso dice la palabra. Pour ça que la parole de Dieu dira, El que tiene la simiente de Dios celui qui a la semence de ya Dieu, no peca. il ne pêche pas, Ya no peca. il ne pêche pas, Porque ya no hay sacrificio. parce qu'il n'y a pas de Porque sacrifice. Él se ofreció una sola vez Lui s'est offert une y seule por fois, toda la vida et pour toute la vie, ya no hay sacrificio. il n'y a plus de sacrifice. Quitó el pecado. Il a ôté le Lo péché, arrancó. il a arraché. Ahora, ¿de qué forma? De quelle façon? Esto es para poner con las gafas y leer el texto. El que tiene la Biblia, a ver si lo puede leer. Por favor, a ver si podéis leer. Ouais, vas-y, Joël. ¿Dónde? Mira, escuchad todos los textos, si queréis leerlos, Génesis 6, 11, Genèse. Genèse 6, 11. Jeremías 2, 22, Jérémie 2, 22. Isaías 59, 2, Ésaïe 59, 2. Romanos 3, 23, Romains 3, 23. Éxodo 28, 15, Acte 28, 15. Génesis 9, 4, Genèse 9, 15. Levíticos 17, 11, 14 Lévitique 11, 14. y Levíticos 16, 6. Et Lévitique 16, 6. Esto fue todo lo que he dicho escrito. Ça, c'est tout ce que j'ai dit écrit. Y ahora vamos a ver, Et là, vamos a hablar del tabernáculo, On n'a pas lu le tabernacle. vamos a hablar del verbo. Nous avons parlé du voile. Ahora vamos a ver lo que pasa. Maintenant, nous allons voir Ya ce que qui en se el passe. Antiguo Testamento nadie podía entrar a través del verbo, tenía que dar la vuelta. Dans l'Ancien Testament, personne ne pouvait rentrer par ce voile, il devait faire le tour. Escuchad bien. Et écoutez bien. Lis le chapitre de... Lo vas a ver, ahora te lo digo. Ahora te lo digo, rápidamente. ¿Sí? Sea que el sacerdote, Le sacrificateur, cuando venía al lugar santísimo, lorsqu'il venait à l'endroit très saint, tenía que dar la vuelta il devait faire le tour y esparciar la sangre. et jeter le sang, Esparciar. asperger avec le sang, Para que Dios afin que Dieu, cubra el pecado. il couvre le péché. Sin embargo, ahora vemos la diferencia. Maintenant, on va voir cette différence. Marcos Marc 15, 15, 38. 38. Escuchad bien, escuchad bien, por favor. Aún Jesús no entró en el lugar santísimo. Jésus encore il n'était pas rentré dans l'endroit Está très en saint. la cruz, Il est encore sur la croix. 15 et 28. 15 et 38. 38, excusez-moi. Escuchad bien, por favor. Le voile du temple se déchira en deux depuis le haut jusqu'en bas. Pero sigue más arriba un poco porque dice, y cría, ¿no? 36. Et l'un d'eux courut remplir une éponge de vinaigre et l'ayant fixé à un roseau, il lui donna à boire en disant, laissez, voyons si il y viendra le descendre. Sigue sin más abajo. Mais Jésus ayant poussé un grand cri, expira. Y respira, y el velo, Se rompió. escuchad Muy bien. bien. Écoutez bien. El sacerdote, Le sacrificateur, con la sangre en la mano, avec le sang dans la main, tenía que pasar al otro lado il devait passer de l'autre côté y pasar así detrás para ir al lugar santísimo. afin de pouvoir arriver dans le lieu Y très ahí saint. pisaba la sangre. Et là, il aspergeait ce Pero sang. cuando Jesús fue en la cruz, Mais lorsque Jésus est sur la croix,
Cuando le clavaron en la cruz lorsqu'il va être sacrifié sur la croix, y empezaron aquella corona en su cabeza, alors lorsque cette couronne sera sur sa la tête, sangre que salía de su sien, le sang sortait de son front, la sangre que salía de sus le manos, sang sortait de ses la mains, sangre que salía de sus et le pies, sang sortait de la ses pieds, sangre que salía de su costado, et le sang qui sortait de son cuando côté. cayó en la tierra, Lorsque ce sang va la tomber, tierra tembló, la terre va trembler, la tierra se partió, la terre va s'ouvrir, abrió un camino et va ouvrir un y la chemin. sangre de Cristo empezó a correr Alors le sang de Jésus va por commencer à aquel courir monte de la Golgotha, dans la montagne de empezó a Golgotha. correr abajo, Ella comienza a empezó a subir. entrar por la calle de Ella comienza Jerusalén, a subir. y empezó a subir Ella por comienza las a subir. escaleras, se abrió la Las puerta escaleras del tabernáculo, va a subir. entró dentro del lugar santo, entró dentro del lugar santísimo, y cuando estaba el velo enfrente de la sangre, dice que la sangre se esparció sobre el velo, y el velo se rasgó y todo, y abrió la puerta para entrar en la presencia de Dios Padre. Aleluya. Rompió el velo de arriba abajo. Y va a Dijo, rendir se acabó. Se acabó. C'est terminé. Yo voy a coger la maldición sobre Je mí. vais prendre la malédiction sur moi. Yo que soy Je inocente. suis innocent. Voy a hacerme culpable. Je vais me faire coupable. Yo voy a aceptar todo. Je vais tout Dice accepter. que ningún hueso fue quebrado en Et él. non, ça a été brisé en ¿Por lui. qué? Pourquoi? Porque cuando le cogieron en la cruz, Lorsqu'il va prendre sur la no croix, era como otras personas. il n'était pas comme les autres. Pensaban los soldados que se iban a resistir. Ils pensaient qu'ils allaient pas résister. No, dijo, ¿qué queréis? Qu'est-ce que vous voulez? Mi Vous mano. voulez ma main? Tomarla. Prenez-la. Tomarla. ¿Hasta dónde que vaya? Hasta Génesis capítulo 3, Jusqu'à verso Genèse, 15. vous voulez que j'aille? Voy a coger el pecado. Je vais prendre le péché. Lo voy a grabar en mi Je vais mano. le graver dans ma main. Van a grabar nombres. Et il va commencer à graver des noms. Van a grabar nombres. Ils vont graver ses noms. Grabar lo que queráis. Gravez ce que vous voulez. ¿Qué queréis más? Qu'est-ce que vous Tomar voulez? mi pecho. Prenez ma poitrine. Empezar a grabar los nombres de los Et profetas. commencez à hombres. graver les noms des De los prophètes. discípulos, Des hombres. discíples. Pero espera. Mais attends, Vamos a la iglesia de él. on va à l'église d'elle. Y aquí pongo la otra mano. Et je mets notre Para main. que se grabe el nombre de David. Afin que le nom de David soit De gravé. Paco. De Paco. Y de todos los hermanos que De están tous aquí. les frères. Y aquí le dice, Padre. Père. He aquí. Voici. Todo Tout se ha cumplido. est accompli. Aleluya. Se presentó. No a Il la s'est tribu de présenté Israel, sino a una humanidad Mais entera. à toute Gloria a l'humanité. Dios. A la humanidad entera. À toute Alléluia. l'humanité. Por eso dice la palabra. Pour ça que la parole de Dieu dit, Dios Dieu, amó tanto. il a tant aimé. Ah, Hay que serios estáis. C'est sérieux. No lo voy a decir bien. Porque estáis muy serios. Je ne vais pas le dire bien. Cristo está aquí. Amén. Soy experto. Gloria. Dieu, Amó tanto. il a tant aimé, Ahí va. et il allait. Ahí va. Et il y va. El abrazo de Dios. Les bras de Dieu ouverts. El abrazo, no los brazos. El abrazo. El abrazo. El baiser. Le baiser sí. Para la humanidad pour entera. l'humanité. Aleluya. De tal forma De telle façon que dio su Hijo. qu'il a donné son Fils. Que todo aquel que cree en Que él tout celui qui croira en lui, no perezca. il ne va pas périr, Que sea salvo. mais il sera sauvé. Escucharme bien. Et écoutez bien, Y aquí no entra. et ça rentre. ¿Cómo es posible Comment est-il possible que en el Antiguo Testamento que dans l'Ancien se Testament presenten dos temas? se présentent deux thèmes, El Cordero l'agneau y el sacerdote. et le Y sacrificateur. aquí no vemos al Et là, Cordero, on ne voit pas l'agneau, vemos nada más al sacerdote. on voit que le sacrificateur. ¿Dónde está el Cordero? Où est l'agneau? Jesús hizo de Cordero. Jésus, il a fait lui-même Y l'agneau. también hizo al Et il a fait sacerdote. aussi le Alléluia. sacrificateur. Dice, en el libro dice ella, como un cordero de cuerno atado. Aleluya. No abrió su Il boca. n'a pas ouvert sa bouche. No dijo ni una Il n'a palabra. rien dit. Amén. Sin embargo, los animales Par contre, en el Antiguo Testamento, Dans l'Ancien cuando Testamento, era un cordero, Dans cet hacía agneau, "Meh", il faisait diciendo, ça. no quiero morir. Non, je ne veux Cuando pas era mourir. una vaca, hacía un becerro, hacía "Buh". No quiero morir. Sin embargo, Jesús dijo, yo doy mi vida y nadie me la quita. Yo la pongo y se la quito. Aleluya. Muchas gracias, Padre. Sea que se presentó como el cordero Il s'est delante de Dios. présenté comme un
agneau devant Dieu. Y se presentó como el sumo Et il s'est sacerdote. présenté comme le grand sacrificateur. Cuando había el lloro en el cielo, Lorsqu'il y avait le mois, cuando los 24 ancianos, les 24 cuando anciens, los serafines, los les ángeles séraphins et les y anges, toda la corte celestial toute la cour, se puso a llorar y a temblar y diciendo ya no hay nadie. il n'y a plus personne. El Hijo de Dios murió en la L'enfant cruz. de Dieu est mort sur la Ya no croix. hay nadie. ¿Quién puede abrir el libro y los 7 sellos? Se acabó la historia del Evangelio. Pero cuando todos lloraban y gritaban, se oye una voz detrás diciendo: ¿por qué lloráis? Pourquoi tu pleures? He aquí el león de la tribu de Judá, de la raíz de David, que venció. Amen. Y es el único digno Il est le seul qui dit de abrir los libros y los 7 sellos, d'ouvrir le livre et les 7 sceaux. para tirar sobre ti una piedra donde tu nombre sea escrito. Bendito sea el Señor. Aleluya. Gloria a Dieu. Qui croit? Amen. Lo que tiene bueno esta historia, C'est que cette histoire, elle a de bien, lo que tiene mejor. ce qu'il y a de mieux. Porque hace tiempo Parce qu'il y a longtemps, mi padre se fue que en paz descanse. mon père, il était parti au ciel. No ha vuelto para acá. Il n'était pas revenu ici. Sin embargo, lo bueno de Jesús Mais ce qui est bien de Jésus, es que murió, c'est qu'il est mort. subió al cielo, Il a été au ciel. nos justificó delante del Il Padre, nous a justifié devant le Père. se presentó él Il s'est présenté lui para nuestra justificación. devant notre justification. Nos justificó Et il nous a y justifié. nos hizo aptos Et il nous a fait aptes de entrar de pouvoir rentrer en la presencia de Dios. dans la présence de Dieu. Lo que Dios había prohibido para el hombre, Ce que Dieu avait privé à l'homme, ahora el hombre tiene un camino abierto. maintenant l'homme a un chemin ouvert. Hebreos, tiene un camino abierto Alors l'homme, il a un chemin ouvert. para entrar En fait, de en la pouvoir presencia rentrer de dans Dios. la présence de Dieu. Hebreos Hébreu 10, 20. 10, verset Voy a 20. terminar. Hebreos 10, 20. Escuchad bien, Y voy a terminar por eso. Quiero que escuchen muy bien este pasaje, por favor. Escuchen bien. Par la route nouvelle et vivante qu'il a inaugurée pour nous au travers du voile, c'est-à-dire de sa chair, et nous avons un souverain sacrificateur établi sur la maison de Dieu. Nos abrió un camino Il a nous a travers créé de un él chemin para traspasar el velo. O afin sea, de pouvoir passer le voile. usted sube en un monte, Vous montez dans une montagne, un camino un chemin, a una altura de 10.000 o 15.000 o 20.000 metros à une hauteur, on dirait de 20 000 y se mètres. rompe el camino. Et le chemin va se casser. No puedes pasar. Tu ne peux pas passer. Jesús se extendió Alors Jésus va s'étendre. por su cuerpo, C'est son corps pasamos Nous y passons. llegamos al otro lado. et nous arrivons de l'autre côté. Así hizo él. C'est ce que lui a fait. Hacemos por través de su carne, Nous passons à por travers el de sa chair, camino nuevo, par ce nouveau que chemin. el velo se abrió. Le voile va Alléluia. se casser. Y ahora podemos decir, Et maintenant nous pouvons te dire, doy las gracias, Señor, merci Seigneur por tu Hijo amado, pour ton Fils bien-aimé, que puso el sacrificio en la cruz, qu'il a mis ce sacrifice sur la croix, afin que moi, puedan entrar delante de je Dios. puisse rentrer devant toi. Aleluya, alabado sea Dios. ¿Quién reconoce este sacrificio? Qui reconnaît ce Aleluya, sacrifice? Dios. La gloria es para ti, Señor. La gloria es para ti, Jesús. ¿Lo reconocéis? Vous le reconnaissez. ¿Sabéis? El que reconoce este sacrificio Celui qui reconnaît ce sacrifice, ya no puede pecar. il ne peut plus pécher. ¿Sabéis? Vous savez Lo que dice Hebreos, ce que Hébreu dit, si no me equivoco, 10, 26 o 26, 10. 26-10 ou Dice, si 10-26. pecáramos voluntariamente, Si ya no nous hay péchons sacrificio volontairement, il n'y a pas de para sacrifice, nosotros, sino un terrible juicio. un terrible jugement. Hermano, me dice, no te digo que estás ya perdido. Je ne dis pas que tu es perdu. Pero después tendrás que comprar el arrepentimiento con tu esfuerzo. Tu vas devoir acheter la repentance avec ton effort. Tendrás que comprarlo con tu esfuerzo. Avec ton Si effort. hoy has orado una hora, Aujourd'hui, tu as tendrás pris que une orar heure. 10 horas. Demain, tu dois prier 10 heures. ¿Entendéis lo que quiero decir? Vous Se comprenez? agrava.
se agrava tu trabajo espiritual. On agrée ce travail spirituel. Es una falta muy poderosa C'est un besoin très puissant de conocer Dios de pouvoir connaître Dieu y seguir pecando. et continuer à pécher. Es imposible. C'est impossible. Conocer Dios no se puede pecar. Connaître Dieu, on ne peut pas Porque pécher. Él habita en nosotros. Parce que Alabado Dieu- sea Y Dios. ya no vivimos nosotros, Et ce n'est plus nous que nous no vivons. vive Cristo. Aleluya. ¿Dónde vive Cristo? Où ce que Christ a Amén. En nosotros. Yo voy a hacer un llamado, mira. Je vais faire un appel ce soir. No sé por qué voy a Je ne hacer. sais pas pourquoi. No sé por qué. Je ne sais pas pourquoi. Pero yo voy a hacer un llamado. Mais je vais faire un appel. Es domingo. C'est un samedi. Dios tiene un trabajo especial para ti. Dieu a un travail spécial pour nous. No sé. Je ne sais pas. Dios quiere contigo un plan especial. Dieu a un plan spécial. Amen, amen. Je ne sais pas. Tal vez Dios te ha traído aquí. Peut-être Dieu t'a emmené ici. Que tú no tendrías a lo mejor idea de no venir nunca Peut-être tu aquí. ne pensais pas venir ici. Dios te ha traído en este Mais Dieu lugar t'a amené ici dans ce de local 10 metros o de 15 de metros. 15 mètres. Te ha traído aquí es para un plan. Il t'a amené ici, c'est pour un plan. Dios no hace nada si primeramente no tiene un plan contigo. Dieu ne fait rien si, premièrement, il a un plan. Vamos a cerrar nuestros On ojos. va fermer nos yeux. Por favor, S'il vous plaît. yo te ruego por un momento Et je t'en supplie pour un instant que cierres tus ojos. que tu fermes tes yeux. Créelo, por favor. Et prie, s'il te plaît. No me mires, Ne me regarde pas, sino cierra tus ojos. mais ferme tes yeux. Y ahora yo te voy a hacer una invitación. Alors je vais te faire une invitation. Yo no te invito a una fiesta, Je ne t'invite pas à une fête, ni una boda, ni à un mariage. no, ni una cena. Non, même pas à un manger. Yo te invito esta noche Je t'invite ce soir a que cojas la vida eterna, que tu prennes la vie éternelle, a que cojas Jesús en tu vida, que tu prennes Jésus dans ta vie que tu vida se transforme, et que ta vie soit que transformée, te hagas un hombre de que Dios, tu sois un homme de Dieu. donde tu casa Là où ta maison y tú et toi, vas a recibir la bendición. vous allez recevoir la bénédiction de Dieu. Yo te ruego, es que hay una persona aquí Je t'en supplie, est-ce qu'il y aurait une personne ici que quiere aceptar a Jesús en su qui va corazón, accepter Jésus dans son cœur, que acepta este sacrificio? qui accepte ce sacrifice? Simplemente levanta la mano. Simplement tu lèves ta main Tienes que decir, yo quiero, Dios te ha visto. et tu dis, Seigneur, je te veux. Dios te ha visto, hermano. Dieu t'a vu, ma soeur. ¿Hay alguna persona más? J'aurais une personne de plus ce soir ¿Quién quiere hacer la paz con Dios? qui veut faire la paix avec toi. Levanta la mano. Aleluya. Y vas a salir bendecido de Dios. Alors tu vas sortir d'ici béni. ¿Hay alguna persona más? Il y aurait une personne de plus. Vete con Jesús a casa, por favor. Il veut aller chez lui avec Jésus. No te vayas solo. Ne pars pas sans lui. ¿Sabes? Escucha bien, ¿eh? Écoutez bien, Un testimonio corto. un témoignage court. Una cristiana Une chrétienne se sube con su madre y su padre en el qui coche. va monter dans la voiture avec son père et sa mère. Van por el camino. Ils vont dans le chemin De golpe porrazo. Pasan et d'un coup, en chemin de fer. dans un chemin de fer. Atraviesan la vía Ils vont traverser y ce de chemin golpe de pasa fer. el tren. Et d'un coup, le train va La passer. niña se asustó y se puso a llorar. Alors la fille, elle a peur, elle a commencé à pleurer. Y su madre le contesta, ¿por qué Et lloras? son père et sa mère lui disent, mais pourquoi tu pleures? No eres una cristiana, T'es pas toi une chrétienne. no tienes miedo de la muerte, tú eres salva. Tu n'as pas avoir peur de la mort, tu es sauvé. Claro que sí, papá. Il dit, ah oui, Mamá, bah oui, bien sûr. yo no he llorado por mí, Je ne pleurais pas pour he vous. llorado por mí, por Je vosotros, pleurais pour vous. porque aún no habéis aceptado a Parce que Jesús vous en n'avez pas vuestras accepté vidas. Jésus dans votre vie. No te vayas de aquí sin Ne pars pas d'ici sans Dieu. Aleluya. un gesto Un geste y cambia. et il change ta vie. Simplemente levanta la mano Simplement lève ta main. y di, yo esta noche acepto a Jesús. Dis, ce soir, j'accepte Jésus. Y verás que bien te va a ir en tu vida. Et tu verras que ta vie Vamos va a aller cerrar mieux. nuestros ojos. On va fermer nos yeux. Una alabanza espiritual cortita. Esa alabanza. Espíritu Santo, que cantaste una vez, ¿sabes? Y siempre me la recuerdo. Cuando voy en el coche siempre pienso en ti, hermano, y la canto. A que no sé cantar muy bien, que soy muy ronco cantando. Pero siempre la estoy cantando. Qué bueno es.